Það er alltaf flotið í dökildræðisnir, væginga sagt. Þannig að góða fólk, góða fólki aðeins að fylgjast með þetta. Þetta og... byrjaði allt með smá leika í morgun sem við ákvæðum ekki að gera mikið í. Og við vorum bara að vera henni um það byrja korti að mók út vatninu og það er... ennþá alltaf flotið. Vatnið fór hérna bara inn í herbergi bak við sófann hérna meini sem er ekki mjög eðlilegt. Það er hérna alltaf flotið. Og já, þetta ágæta klósett. Það er ekki alveg að höndla einhverja hluti sem að við höfum lúmskan grunum. Þetta greipurinn er ekki alveg að standa undir öllu sem honum var lagt á sínu tíma. Þetta var eitthvað að sjáma sko. Þetta er ennur það fyrir brandari, sko. Ha?